Kuki Militant Singna ngarang angan ba yukta Imphal West ki Kadhangbanda Nongmei kapsinduna khungakpa ama leikhidraba amadi numidang athengba fauba Moreda leiba State Force singda Nongmei kapsinduna landarakhrabadungda ngasi ayuk Imphal East District ki Andro Kendra gi manung chanba Tumukhong village da Kuki Militant Singna bom Kapsillakhre landarakre ID News na thogdok thofamdagi fangba pauda thogdok asi ngasi ayuk pung 4 rom tabada thokibani thogdok aduda bom machena panduna khungakpa khunja ama sokpadagi Rajmedi city da pukhatuna laikanakre खुदक अदुदा खुनगाक सिंगनसु खुद हंदुना नाकल अनिमकता खुथोकना की हाइरी सोकलबा मियोय अदुदी चिंगाखम लमयानबा चही कुलुमदोय अपोकपा चिंगाखम इबोतोम कवे महाक तुमुखोंग अवांग लेकाइदगिदी हौजे हौजे लमयानबगी इमुंग मनुंगी मियोय सिंगसु मोइरांगपुरेन रिलीफ कैम्प दा लैरिबनी हाइरी